Dziadek do orzechów. Zdumiewam się na ich widok. Wciąż otwieram usta dla owoców jesiennych, karbowanych deszczem. Mój codzienny płacz i zgrzytanie zębów pod drewnianym płaszczykiem wyzwala we mnie słodycz myślenia o ich losie. Dlatego, gdy nikt nie patrzy, niczym trójząb Neptuna, zakradam się do koszyka i zrzucam szorstkie łódeczki w kuchenne podziemia. Jak harpun płynący w ich sokach, bez wyrzutów sumienia. Wygrzebuję miąższ z łupin, obnażam serca doszczętnie. Z martwoty, biernego istnienia i uwalniam od winy każdego, kto zleciał z korony pod stary, zbutwiały pień. Wiadomo, już jestem staruszkiem. Rozgryzłem wiele skorupek, ścierając przy ich pot z czoła. Niemiłosiernie zmęczony, roztrzaskałem miliony porysowanych ścian. A i tak najtrudniejszy orzech do zgryzienia jest zawsze między zębami.